Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować biszkopt jasny, taki pięknie wyrastający, miękki biszkopt bez dodatku proszku do pieczenia, idealny do upieczenia tortu. Przygotowanie biszkoptu zaczynam od oddzielenia żółtek od białek, następnie żółtka trzeba zmiksować na puszysty krem prawie że do białości na najwyższych obrotach miksera z dodatkiem cukru. Cukier można też zastąpić na przykład ksylitolem. Ważne jest, żeby tego cukru nie dawać zbyt wiele, bo jeśli wiecie, że ciasto biszkopt będzie przekładany jakimś bardzo słodkim kremem, to nie ma sensu dawać tej maksymalnej ilości. Potem do takiej mieszanki trzeba dosypać mąkę i dodać sok z cytryny. Można od razu dodać całość, a można też pół łyżki zostawić na później i wykorzystać do ubijania piany z białek, dzięki czemu piana będzie sztywniejsza i trwalsza. Teraz na średnich obrotach miksera tylko przez chwilę trzeba zmiksować masę, tak żeby mąka połączyła się razem z żółtkami i z cukrem. Czas ubić pianę z białek. Musi być czysta, sucha miska i czyste, suche końcówki miksera, a kiedy białka zaczną zmieniać kolor i bieleć, można wtedy dodać sok z cytryny, jeśli wcześniej nie został cały dodany do masy żółtkowej. Piana z białek ubita na sztywno, teraz połowę można dodać do masy żółtkowej i bardzo delikatnie wymieszać, ale jednocześnie nie wolno mieszać zbyt długo, żeby piana z białek nie uległa uszkodzeniu, żeby po prostu nie uszkodzić bąbelków powietrza. Kiedy cała pierwsza połowa jest rozprowadzona, można dodać drugą połowę i znów delikatnie, ale w miarę oczywiście możliwości jak najszybciej wymieszać. Teraz masę przekładam do tortownicy, która wcześniej została już wysmarowana tłuszczem i wysypana mąką. Można też wysypać bułką tartą albo kaszą manną. Po powierzchni delikatnie wyrównać za pomocą jakiejś łyżki. Dzięki temu biszkopt wyrośnie równiejszy. I wstawić do piekarnika nagrzanego do 160 stopni Celsjusza góra plus dół albo 140 stopni z termoobiegiem na około 55-60 minut. Po 55 minutach bardzo delikatnie uchylam drzwiczki i sprawdzam za pomocą drewnianego patyczka, czy cały biszkopt jest już upieczony. Jeśli tak, od razu wyjmuję z piekarnika i studzę tak, żeby od spodu do tortownicy miało dostęp powietrze, a po kilku minutach przekładam na taki system 2 kubków. Dzięki temu biszkopt jak najmniej właściwie opadnie i w momencie, kiedy już wszystko całkowicie wystygnie, to tortownicę można zdjąć i biszkopt wyjąć ze środka. Będzie piękny, miękki i puszysty i dopiero wtedy, kiedy biszkopt jest całkowicie wystudzony, można go pokroić. Ten biszkopt na tortownicy 21 cm, przygotowany z 6 jajek, przekrawa się na 3 całkiem grube placki i taki biszkopt potem jeszcze trzeba nasączyć, żeby nie był suchy, przełożyć ulubionym kremem i dodatkami i można przygotować z niego pyszny tort. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że Wasze torty i ciasta biszkoptowe wyrosną pięknie i będą fantastycznie smakować. Po więcej przepisów zapraszam na dorota.in i do zobaczenia w kolejnych filmach.